Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin. Foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhí. Mondur elakat maimbum furi hóti óiye de hítarar modotolla ózi accíl de hítararé bon goijjé raitot. Bacca hála sodde maiyafua fualoiyóddo mara giyé Buddhist dhaktoror koumiyotor cíkar óiyoré. Midiya ókkolore Bormar militarir bekanuni hámlar muk zubani diyé Rohingya ókkole. Rengunor uzire maf saiyé de ciçí gosí faiyé hoi riport niyolaiyé militari. Bidecór hóboror surhí. Mosjide Aksat Israili amoni usul ókkolore inkar gorér Folostini ókkole. Ameriki hodi ókkol eri dibolla hoiyé USA Iranore. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Mondur Naisafurur faror hasénnat Bormar militari ókkole gana raikké de maimbum ókkol asimbit gelde 15 tarikot furi farot giyé de manúic kessú kéti horar ham goróiya ókkol cíkar boinné, zeçé sairziyon manúic mara giyé ar hoyekzon gail óiye. Maimbumor cíkar óiye de hítarar modotolla duñri ózi accíl de hítararé dóribolla militari ar BGB ókkole 16 tarikot raitor 11 bazottún fuañttá 4 baze foijjonto Naisafurur fura fararé sairó dhagottú gíri dóri capa mara cúru goijjé. Militari ar BGBr zulumor dhore dáibolla kucíc goijjé de maincóre lorai lorai guli maijjé, lekin honókiya mara giyé de nái. Ar morotfuain ókkol dóri dóri koumi házorot loi omaincór mara maijjé. Yar baade maimbumor cíkar óiye de maincór modotolla háte thénge duñriyai accíl de héndilla ancto zon manúic dóronor fúañti fúañti gór ókkolor becá-becí mal samano lutmar goijjé bóli farattú maincé Ar Visionot riport goijjé. Mondur Fosím Kuinna farar Rohimullar maiya 23 bosóijja Anjuma Khatun, zibár biya Hawar Bilot óiye. Híbattú bacca hálas óibolla gelde 13 tarikor 9 baze dhaktor hánat loi giyé de héçe dinor 4 baze foijjonto bacca hálas ódde kamrat golai rakí honó femilir manúic loi taallukat gorónor mouka no de. Yar baade dhaktor ókkole maiyafuar walidar ókkolore dhaki maiyafuar halot hóraf bóli hoi wafes loi zaibolla gosai diyé. Maiyafuare gari loi loi zaite adá fotot uggúa morotfua bacca hálas óiye, lekin ói baccat baccar foran giyé goi. Ar 16 tarikor dinor 1 baze mar nakottún lou zaite zaite 16 tarikor dinor 1 baze entekal óiye bóli farattú ekzone hoiyé. Hamil bola maiyafua íbare dhaktor hánat binná 9 bazottún házinna 4 baze foijjonto gola raikkél de héçe dhaktor adde nas ókkole koum forok gorí honó bic injekcon mari maa fua duní zonore duniyattún hótom gorí diyé bóli farar maincé guman gorér. Gelde 9 Oktobar lóti Bormar militari ókkole am Rohingya ókkolor uore húnir hámla gorí baade lóti kiyór fua, kiyór zamai mari félaiye ar bekanuni dóri bon gorí raikké de hínor fúañti fúañti becá-becí maiyafuaindóre zalem militari ókkole buraiye goijjé de hín Rohingya ókkole cúr dóri tiyai dec bidecór midiya ókkolore riport diyé bóli Reutersor hóborot leikké. Militari ókkole mar kulottún gura gura fuain, gura gura masum bacca ókkol hári loi loi gór furedde oinor thalot ziyate ziyata mela mari furat diyé de bóliyo riport goijjé. Ar Bormar militari ókkolor zalimi horkotor duara 75,000 foijjonto Rohingya nizor woton sári bidecót refuji boinné bóliyo hoiyé. Julair 9 tarikot Rengun Siduna hotelot kayem goijjé de mojlisot Rengunor uzire boyan goittó zai hoiyé de ki dimokresir decór protokol motafek am pablik ar militarir maze honó sabbak adde taallukat nái. Ar ókkol militarir boroyó decór ekzon dairektoror fuainna bóli hoiyé de híyanot NLD r hókumotor torfóttun Rengunor uzir U Phyo Min Thein ore 14 tarikot dhaki wanonodi nosiyot goijjé. Ar militarir borore hoiyé dé hotágan gollot huá giyé hoi uzir U Phyo Min Thein e militarir hañsé cúra ói maf saiyé dé ciçigan gosí faiyé bóli Bormar militarir boror ofisottún riport niyolaiyé dé zana giyé. Bidecór hóbor. Al Aksa mosjidot gelde haftat húnir hamlar baza baza Al Masjidore bon gorí fitin kúli baade Israilor torfóttun nowa amoni niyom ókkol mokoror goijjé dé híinore Folostini ókkole inkar gorír. Al Aksar zaga bozaga CCTV kemera ókkol adde mecin wala elektronik dorza ókkol bogoraiyé dé híanore mosjidor musolman adikar ókkole sokto mukhalef gorír. Mosjid bon goron, azan dito nodon, amon karwai bóli hoi namazi ókkolore tong goron nainsafi bóli hoiyé. Aste aste mosjid ganor kobza musolmanor hátottún loi félar bóli hoiyé. Ar honótte híntun hát tuli nofélaibó dé híano hoiyé. United States e Iranore hítarar decótta ekzonore ziyól maijjé dé híbare eri dibolla State Department or torfóttun hoiyé. Ar híbare lagaiyé dé elzam, yáni koumi amonor hótarar elzam banaiya hotá bóli hoiyé. Chainar asól Ameriki bacinda uggware Irane koumi amonor hótara bóli hoi 10 bosórolla ziyól maijjé, zare State Department ottún foron eri dibolla hoiyé. State Department e hodi uggwar nam nodórileyo Irani insani hókkor morkozottún híba 37 bosóijja Ziyó Wang bóli hoiyé, zibá Princeton University r ekzon research goréya. Ar híbattún dui decór bacinda asé bóliyo hoiyé. Ar Vision or torfóttu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.